Rimchaksoamo sakantikon, degimina na·song chu·gimik video-ko nina sika ong·ode anga link description-o on·a, uan part 2 video ong·genok. Cholgri motivation-ni, iade behind the scene video, maike shoot ka·a, maia, iarangko na·song da·o iano nikangskana gita man·gen, idea na·songna on·atengamo, anga maidake ka·engamo. Degimina na·song nibomo chu·gimik video-ko link description-o donga, mo nibo de. Rimchaksoa sakantikon ia maika gapjonga. Video dakode. Hello, na, ajing singka na agan bera. Namre ki alam expression kita ngaro. Mitela sakantikon ia video-ko chaksike nianigimin. Da·o re·baenggipa video-ko an·ching niangskanamo. Bye. Na·song iko nina nangja, na·song an·tangtang golpo daisako nina nangja. Dak songde songde ne, Johnny ong ne. Mai bo, mai bong. Hai, da mane. One, two, three, bye. Brake chikna ba, hai, akon ba, chikan ba. Welcome sokan jamno brake chikene. Hai, chingma roram pabudan ni nada ne. Adi jawa ni nada ne bro. Ni jaman ude na direct agon bune. Je kude mai ba gijaro. Wa stop ka gijaro nude sikata ro era. First kepa na agon gine. Hai, chingma di pabudan ni gide. Adi jawa ni ma agon bune. Ni jaman ude. Hai, sa, hai, sa. Nade sini. Ningsa, ningsa. Hai, nade bune. Hai, bini mikchak ba watani gimin dalde party maningan bro. Tadi ning so tai bune. Ya, nibo. Ani ana macam ni. Ya, nibo. Oi, bisar kachone. One, two, three, rakchone. One, two, three. One. Degimina behind the scene joljol video sa mo. Degimina na·song subscribe ka·na gualna nangja. Re·bagipa video na·song ga·sugiparangko nikroroangna gita man·gen. Ye.